الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk berada dalam majlis zikir, menyebut nama Allah, untuk nama kita juga disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita menyebut nama Allah untuk mengingati Allah, memohon kepada Allah, meminta kepada Allah, merayu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah akan menyebut nama kita dengan rahmatnya, dengan pengampunannya, dengan taufik dan hidayahnya, serta ganjaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adzkurkum. Sebutlah aku, ku sebut namamu. Di dalam mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala, satu perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun sebutan kita oleh Allah adalah satu anugerah dan hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menyebut Allah, kita disuruh. Sudah disuruh, kita pun diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengumpulkan kita dalam majlis zikir Asma'illahil Husna, kita menyebut nama Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala sebut nama kita dengan rahmat, hidayah, ridha, dan juga sifat pemurah Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di antara doa yang dibaca dan dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah meminta takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan meminta agar supaya diilhamkan kecenderungan untuk berbuat taat, dan meminta keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minta takut, minta ilham untuk berbuat taat, dan meminta keyakinan. Tiga perkara ini adalah perkara yang terkait dengan kesemuanya dengan hati. Rasa takut, ilham cenderung untuk berbuat taat, dan yang ketiga adalah berkenaan dengan keyakinan keseluruhannya terkait dengan hati. Amalan manusia terbagi menjadi dua bahagian. Amalan yang terkait dengan tubuh badan, mata untuk membaca, melihat keajaiban ciptaan Allah, telinga untuk mendengar nasihat, bacaan Quran, dan seterusnya, lisan untuk bergerak berzikir, tangan untuk bersedekah, dan seterusnya. Anggota tubuh badan ini mempunyai bahagian ruang untuk meraih ganjaran dari Allah dengan ibadah fizikal. Pada masa yang sama ada amalan hati yang ianya terkait dengan amal ibadah di dalam hati, yaitu seperti sifat ikhlas, seperti rasa takut kepada Allah, seperti yakin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ini adalah bahagian daripada amalan hati. Ketiga-tiga yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis baginda Rasulullah, Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya, wa mata'na bi asma'ina absarina wa quwwatina abadan ma ahyatana, dan seterusnya doa itu. Tapi tiga perkara ini terkait dengan perkara yang terkait dengan amalan hati. Ya Allah, aqsim lana. Aqsim meminta peruntukan, agihan.
dari Allah Subhanahu wa taala agar supaya diberikan peruntukan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu meminta natijah hasil daripada takut itu yang menghalang seseorang untuk berbuat maksiat. Yani bukan hanya minta takut sahaja, tapi ada meminta natijah daripada takut itu. Terkadang orang takut kepada Allah, tetapi pada masa yang sama dia pun melakukan maksiat. Dirinya sadar kalau dia takut kepada Allah, tetapi masih berbuat maksiat. Rasa takut seperti ini belum sampai kepada puncaknya, belum sampai kepada tahap yang sempurna. Tahap kesempurnaan rasa takut kepada Allah bila mana rasa takut itu menghalang seseorang itu berbuat maksiat. Oleh sebab itu yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Ya Allah, berikan kepada aku peruntukan rasa takut kepadamu yang menghalang aku daripada melakukan perbuatan maksiat kepadamu. Rasa takut ini adalah satu hadiah atau rezeki. Allah maksim lana, yakni minta rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Rezekinya itu berupa rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sebaik-baik rezeki dianugerahkan oleh Allah kepada seseorang adalah mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada masa yang sama, lawan daripada takut yang perlu diminta oleh seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala adalah meminta agar supaya hatinya dipenuhi dengan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua perkara ini adalah perkara yang asas dan penting dalam perjalanan hidup manusia. Takut dan juga berharap. Al-Imam Ibnu Qayyim mengatakan perumpamaan manusia dalam hidup ini, dalam hubungannya dengan Allah, dalam ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala adalah umpama burung. Perumpamaan manusia dalam beribadah kepada Allah umpama burung yang terbang. Dan tiga perkara penting kepada burung itu untuk boleh terbang. Yang pertama, kepalanya. Yang kedua, sayap kanan. Yang ketiga, sayap kiri. Baru akan seimbang. Tiga perkara ini menjadi hubungan manusia dengan Allah dalam ibadahnya umpama burung tadi. Sayap kanannya rasa takut kepada Allah, sayap kirinya rasa harapan kepada Allah, adapun kepalanya ini adalah beribadah dengan dasar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beribadah kepada Allah hanya takut sahaja, maka tidak sempurna ibadahnya. Orang yang beribadah kepada Allah dengan harapan sahaja, umpama burung tadi yang tak berkepala. Tapi kalau orang beribadah kepada Allah dengan rasa takut, rasa harapan, dan adanya cinta kepada Allah, baru ibadahnya itu dapat dinikmati. Orang kalau beribadah takut, maka dia takut saja. Kalau dia berharap, maka dia tidak mengindahkan kesilapan yang dilakukan. Tapi kalau dia beribadah dengan dasar cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah sempurna ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi kepada salah seorang sahabatnya yang sedang sakit, dan sakitnya itu sakit tenat. Dihampiri oleh baginda Rasulullah, diziarahi, lalu ditanya oleh baginda Rasulullah, "Kaifa tajiduka?" Bagaimana kamu mendapati diri kamu? Katanya mengatakan, "Saya takut akan dosa saya dan saya berharap akan rahmat Tuhan saya." Saya takut akan dosa yang pernah dilakukan dan saya berharap akan rahmat Tuhan saya. Kata baginda Rasulullah, tidak terkumpul dua perkara ini kepada seseorang kecuali Allah akan mengamankan daripada apa yang dia takut, dan Allah akan memberikan apa yang diharapkan. Dia takut akan dosanya, diamankan
Macam mana diamankan? Yakni dihapuskan dosanya. Dan tidak berharap dan tidak berada sifat harapan kepada seseorang dalam keadaan seperti ini kecuali akan dipenuhi apa yang diharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu seseorang itu bila mana dalam keadaan sakit dan sakitnya sakit tenat, diperintahkan untuk mempunyai sifat baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan baik sangka orang itu Allah akan berada pada prasangka baik seseorang. Dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah tidak akan menghimpunkan kepada seorang hamba 2 kali rasa takut dan 2 kali rasa aman. Allah tidak akan menghimpunkan 2 kali rasa takut dan Allah tidak akan menghimpunkan 2 kali rasa aman kepada seorang hamba. Artinya, seseorang yang punya rasa takut di dunia kepada Allah, maka tidak akan punya rasa takut nanti di akhirat. Sekali saja di dunia, kalau dah takut sini, tak akan takut di sana. Yang kedua, kalau seseorang merasa aman di sini, tidak mungkin merasa aman di sana. Salah satu mesti ada. Kalau aman di sini, takut di sana. Takut di sini, aman di sana. Untuk rasa takut itu ada kepada seorang hamba 2 kali di dunia dan di akhirat, itu bukan satu perbuatan yang akan dilakukan oleh Allah. Demikian juga orang yang merasa aman di dunia akan aman juga di akhirat, itu pun juga tidak akan dirasakan oleh hamba tersebut. Oleh sebab itu perlunya seseorang dalam hidup ini dengan 2 perkara tadi, takut dan juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama yang diminta oleh Nabi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seseorang itu dapat merasakan takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama adalah melihat daripada sifat al-jalal, sifat agungnya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seseorang itu boleh mempunyai rasa harapan kepada Allah? Melihat daripada sifat al-jamal, sifat indahnya Allah Subhanahu wa taala. Sifat al-jalal, sifat agungnya Allah, al-mutakabbir, al-jabbar, al-ghahhar, al-muntaqim. Nama Allah Subhanahu wa taala yang maha membalas, yang maha perkasa. Itu sifat keagungan Allah, yang kalau seseorang dihadapkan dengan sifat-sifat ini, mestilah melihat dirinya kerdil dan hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila mana membaca sifat-sifat yang mulia kepada Allah, maka dirinya akan lahir seperti sifat Al-Karim, sifat Al-Ghafur, sifat Al-Afu, yang maha pemaaf, yang maha pemurah. Maka dia akan cenderung untuk mendapatkan maaf, pemurah dan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam kaitan ini Allah menyentuh di dalam Al-Qur'anul Karim tentang sifat takut dan juga sifat berharap dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ghafirid dambi wa qabilit taubi syadidil iqab. Allah Subhanahu wa taala maha pengampun, ghafirid dambi wa qabilit taubi, dan Allah itu menerima taubat. Ini harapan. Yang berdosa berharaplah untuk mohon ampun, yang berdosa bertaubatlah karena Allah menjanjikan taubat. Ini harapan. Tapi yang kedua adalah syadidul iqab, dzit taul. Syadidul iqab, azabnya itu adalah sangat dahsyat. Kemudian syadidul dzit tauli, yang maha perkasa, yakni Allah Subhanahu wa taala, agar supaya orang gerun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini beriringan langsung. Ghafirud dambi wa qabilit taubi syadidul iqab dzit taul. Maha pengampun, maha penerima taubat, dan Allah maha dahsyat azabnya. Yang pertama adalah harapan, yang kedua adalah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu seseorang yang berjalan di atas muka bumi ini dengan 2 perkara tadi, rasa takut dan rasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, akan mendapatkan bahagian daripada hakikat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala Sayyidina Abdullah ibn Rawahah, sebab yang kedua untuk kita dapat merasakan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, membaca ayat-ayat yang menceritakan tentang azab Allah Subhanahu wa taala.
Sayyidina Abdullah ibn Rawahah, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ketika membaca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya. Masing-masing daripada kamu wariduha. Warid itu sesuatu yang jatuh daripada atas ke bawah, yakni masuk. Wariduha, yakni masuk ke dalam. Ke dalam mana? Ke dalam neraka Jahannam. Wa in minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu akan masuk ke neraka Jahannam. Yang demikian itu hatman maqdiyah. Hatman yakni ketetapan, ketentuan. Maqdiyah yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in minkum illa wariduha. Dalam bahasa Arab bila mana dikatakan wa in minkum, yakni tanpa terkecuali, semua akan lalu kepada neraka Jahannam. Abdullah ibn Rawahah suatu hari didapati oleh istrinya menangis. Kemudian berada di pangkuan istrinya. Istrinya tengok si suami menangis, istrinya pun menangis juga. Kata Abdullah ibn Rawahah, wahai istriku, kenapa kamu menangis? Istrinya mengatakan, aku nampak kamu menangis, aku pun menangis. Katanya, aku terfikir tentang firman Allah Subhanahu wa taala, wa in minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu pasti akan lalu kepada neraka Jahannam. Dan itu adalah ketetapan daripada Tuhan. Aku tidak tahu, karena Allah tak sebutkan di sini kalau masuk lalu diberitahukan keluar, bermakna itu hanya sekedar jembatan untuk lalu. Tapi Allah tidak sebutkan di sini keluarnya, hanya sebutkan masuknya. Saya tidak tahu, adakah ketika saya masuk waktu itu akan keluar atau saya tak keluar. Sementara ini adalah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Beliau salah seorang daripada panglima perang yang dihantar oleh Nabi dalam peperangan Mu'tah. Abdullah ibn Rawahah. Gal katanya, Allah tidak sebutkan dalam ayat ini keluar, tapi sebutkan masuk saja. Khawatir saya tak keluar kalau saya masuk ke dalamnya. Ini muntahal khauf, yakni puncak daripada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan tidak melihat banyaknya amal yang dia lakukan dan tidak melihat statusnya dirinya itu siapa. Bukankah beliau seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bukankah tidak melihat radhiyallahu anhum wa radu an? Mereka golongan orang yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya, tapi tidak mengubah kedudukannya, rasa pujian Allah kepada mereka, tidak mengubah rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa minkum illa wariduha, masing-masing kamu akan masuk, saya tak tahu akan keluar daripada tempat itu atau tidak keluar. Ketika Allah menceritakan tentang masuk, Allah tidak ceritakan keluar, hanya yang diceritakan Allah akan selamatkan. Masuknya masing sendiri, tapi keluarnya tidak sendiri. Allah yang akan keluarkan, tapi siapa? Thumma nunajjil ladzina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Allah yang akan selamatkan orang-orang yang bertakwa, dan akan dibiarkan orang-orang yang zalim jithiya, yakni merangkak dengan lututnya ke neraka Jahannam wal iyadu billah. Idan perasaan takut itu adalah puncak kedudukan yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Satu hari ketika para sahabat duduk dengan baginda di masjid Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mendengar mereka berborak dan berbual.
Lalu dalam bincang-bincang, sembang-sembang mereka, Nabi mendengarkan mereka sedang tertawa dan terangkat suara mereka. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW keluar daripada rumahnya dengan wajah yang sedikit berbeza dan mengatakan kepada mereka, para sahabat, kenapa kamu ketawa? Adakah kamu sudah merasa aman daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala kepada kamu, untuk kamu sudah dijamin masuk surga, sehingga kamu sempat untuk ketawa sekarang ini? Yang bikin kamu ketawa ini apa? Allah dah bagi macam jaminan kamu akan masuk surga? Mereka mengatakan, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan perkara yang sedemikian. Kata baginda Rasulullah, kata Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, yakni memberitahukan ini sekedar sembang-sembang biasa. Nabi membacakan, bukankah datang firman Allah Subhanahu wa taala kepada kamu, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina tala 'alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Bukankah sudah tiba masanya kepada orang yang beriman untuk khusyuk dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak menjadi seperti orang-orang ahlul kitab yang jauh antara jarak mereka dengan nabi mereka, sehingga keras hati mereka dan banyak daripada mereka termasuk orang-orang yang fasik. Perintah di sini untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah sudah tiba waktunya kepada orang beriman untuk punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, kalau begitu apa nak tebus kita punya silap ini? Apa silapnya mereka? Adakah mereka berbuat dosa? Adakah mereka berbuat mungkar? Adakah mereka berbuat perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Mereka tak buat itu semua. Mereka hanya sembang-sembang. Tetapi oleh kerana pentingnya seseorang itu sentiasa berada dalam keadaan takut dan tidak menjadikan diri itu selesa merasa aman daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala, ditegur oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata baginda Rasulullah, sebanyak mana kamu tadi ketawa, sebanyak itu kamu hendaklah takut dan menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Disuruh minta ampun karena ketawa. Bagaimana kalau dosa? Bagaimana kalau dosanya berterusan? Bagaimana kalau dosanya dosa besar? Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi. Nabi minta rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, yang rasa takut itu dapat menghalang seseorang daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan menunda-nunda di dalam amalnya, tidak akan mentaswif, yakni menunda-nunda amal kepada hari esok atau yang akan datang. Akan tetapi akan menyegerakan di dalam beramal, karena seorang yang punya rasa takut akan takut terlepas peluang daripada amal. Makanya doa yang kedua tadi, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, minta agar supaya ketaatan itu diilhamkan kepada Nabi, supaya berbuat taat yang menghantarkan taat itu kepada syurga. Tentunya ketaatan di sini adalah ketaatan yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Minta taat yang membawa seseorang kepada syurga. Karena di situ ada taat yang tidak membawa orang kepada syurga. Ada ketaatan yang tidak membawa seorang kepada syurga. Ketaatan siapa yang tidak membawa seorang kepada syurga? Ketaatan yang tidak ditunaikan karena Allah Subhanahu wa taala. Ketaatan yang tidak ditunaikan karena Allah tidak akan membawa seseorang itu kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Idzan permintaan yang kedua kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minta taat, dan juga taat itu membawa seseorang kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Idzan ambillah tiga perkara penting ini daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam.
rasa takut kepada Allah. Minta itu rasa takut anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Minta agihan rasa takut kepada Allah yang menghalang kita daripada melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup kita punya rasa takut kalau tidak menghalang diri kita dalam melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, minta ilham taufik di dalam beramal ketaatan dan ketaatan yang membawa seseorang ke surga Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga adalah minta keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa minal yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masaibad dunya. Mintalah keyakinan yang meringankan apa saja musibah yang menimpa kepada dirinya daripada hal-hal keduniaan. Kalau dapat itu keyakinan Allah, dia macam apa? Macam orang yang bermusafir, sudah tahu di depan sana itu akan ada jam. So dia dah standby dulu. Kalau berlaku itu jam, dia tak gelisah. Oh, kenapa tak ambil lalu jalan sana? Kenapa tak pergi awal sikit? Keyakinan kepada seseorang kalau ada musibah apa saja yang menimpa, walaupun dia tak expect musibah itu akan menimpa kepadanya, dia tidak akan tidak goyang dia punya iman. Wa minal yaqini ma tuhawwinu, daripada keyakinan yang meringankan kepadanya musibah-musibah keduniaan. Seorang yang mempunyai kemantapan dalam keyakinannya kepada Allah, bila mana diduga dengan musibah, miskin, sakit, apa saja jenis musibahnya, tidak akan bergoyang imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Tidak ada musibah yang menimpa di atas muka bumi ini, termasuk musibah yang menimpa kepada kamu. Musibah muka bumi ini apa saja? Jerebu musibah juga, gempa bumi musibah juga, dan musibah yang menimpa kepada diri kamu sendiri, sakit, miskin, susah, dan seterusnya. Illa, melainkan fi kitabin, sudah dalam kitab, dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang miss daripada apa bentuk perkara yang menimpa kepada sesiapa saja di atas muka bumi ini, sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuannya Allah meletakkan ayat ini? Likaila ta'sau ala ma fatakum. Jangan kamu sampai merasa susah hati bila mana musibah menimpa kepada kamu, ataupun terlepas peluang baik daripada kamu. Jangan kamu susah hati. Kamu terkena musibah, terlepas daripada peluang yang baik, itu adalah satu perkara yang sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala tafrahu bima atakum, dan juga tidak gembira dengan apa yang kamu dapat. Artinya kegembiraan yang melupakan kamu kepada Allah bila mana mendapatkan nikmat, karena nikmat itu pun juga sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini tiga perkara penting yang diminta oleh Nabi SAW, yang kita juga ingin minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasa takut kepada Allah, ilham untuk kita berbuat taat yang membimbing kita ke surga Allah, dan diberikan keyakinan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-yaqin huwal imanu kulluh, keyakinan itu adalah keimanan secara keseluruhan. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaibad dunya. متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.